Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los tham txog lub tuam txhab 510 los yog hais tias lub tuam txhab koom haum koom peev sib pab no seb nws ho yuav mus zoo li cas, nws ho yuav xaiv tib neeg zoo li cas. Ua siab ntev muab qee koj lub sij hawm los mus nrog kuv mloog kuv daim video no kom kawg koj thiaj li yuav paub hais tias nws zoo li cas na. Nyob rau ntawm kuv lub tuam txhab 510 los yog hais tias lub koom haum koom peev sib pab no, nws ua yooj yooj yim xwb. Lub hnab peb siv ntawm no nws zoo nkaus koj tus YouTube los yog Facebook. Ua ntej thaum koj los mus rub tau lub hnab no tas lawm thiab koj los mus ua tau koj lub hnab no tag, koj los mus yog ib tug neeg nyob rau hauv tuam txhab lawm. Rau qhov ntawd koj yuav mus ua dab tsi, koj yuav ua xws li hais tias koj los lawm rau npe tas lawm koj yuav tau mus coj ob tug qhua. Koj coj tau ob tug neeg los nyob ntawm koj ob sab tes tag ces koj nce qib, thaum ntawd koj ob tug neeg yuav pes coj ib leeg ob tug ib leeg ob tug los ib yam nkaus li koj thiab, ces koj yuav tau nce qib, lawv los tau nce qib, koj los tau nce qib. Nws ua tshwj xeeb thiab nws yaum qhua tsawg tshaj plaws, ib tug neeg no ib lub hnab no nws tsuas rau ob tug neeg xwb. Rau qhov ntawd lawm no ces thaum koj cov neeg nce qib tas lawm koj cov nyiaj nws los mus nyob zoo li cas hauv koj lub hnab? Nws los mus nyob pom zoo yam nkaus li kuv li nyiaj no na. Nej li neeg tsawg ces nej tsis tau pom nyiaj ntau, ho kuv li nyiaj ntau, neeg coob nyiaj ntau ces nws pom qhov ntau. Ces kuv lub tuam txhab no ua txog cov nyiaj huab cua no, ces yog cov nyiaj daj daj no na, cov nyiaj huab cua nyiaj vib yog cov nyiaj daj daj no. Rau qhov ntawd kuv muab cov nyiaj huab cua no coj pes pauv ua nyiaj dollar. Ces koj nyob rau teb chaws dab tsi ces koj pauv cov nyiaj dab tsi siv na. Ho kuv nyob rau teb chaws Nplog ces kuv muab cov nyiaj dollar coj los pauv ua nyiaj Nplog no ces kuv tau siv ua nyiaj Nplog no. Lub tuam txhab no nws ua tau yooj yim tshaj plaws li, kuv los tham me me xwb. Yog hais tias koj nyiam thiab koj xav paub ntau tshaj qhov no no ces koj sau ntaub sau ntawv rau hauv kuv tus Facebook los yog hais tias sau ntaub sau ntawv nyob rau hauv qab no kuv zoo siab yuav pab koj na. Thiab kuv yuav tuav koj sab tes mus kom koj mus cuag li nkaus li kuv na, es txhob ua siab deb ua siab ntev noog kuv los. Sib ntsib dua os.